ot safe sākhavai Bishnupur kala Jiribam shong flying squad chihohaira. North East Youth thing 50li maritime sectors otpam mikhavai sāda leida Union Ministers Sonowal na chishat haira. Leikhayang thor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshan ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Lui ot kasāli safe sākhavai Bishnupur kala Jiribam shong flying squad chihohaira. Lui ot kasāli kahap maleikhavai kala safe sākhavai da district administration na fringe areas li flying squad chihohaira. Chili Sub Deputy Collectors, SDCs bing zanga. Superintendent of Police na chizi khami athishurda Bishnupur District shong District Magistrate na SDCs tharuk chihohaira. Officer bing chi Thoidingjam Sambhunath Nambol Circle, Akhoijam Punshiba Meitei Oinam Circle, P Rakesh Chandra Singh Bishnupur Circle, Robert Okram Ningthoukhong Circle, Poinao Singh Oinam Moirang Circle kala Mairembam Saileshrai Khumbi Circle. Deployment chi notice katei mamishokranglakha eina tangda zatvāra. Chithāda Jiribam District lila SDCs khani Atom Bijendro Singh SDC Jiribam kala Moirangthem Devananda Singh SDC Borobekra anili flying squad teams thānkhavai kapangsang haira. Flying squads china khangayat khalei la complaints kharāli yangsangmira. Kala police eina Central Armed Police Force li coordinate sāra chi. Flying squad teams, sub-divisional agricultural officers kala law enforcement personnels bing nganailāk eina coordinate sāra kachi hānga. Jiribamli Additional District Magistrate na operations chi yangsangra, Nodal Officers Th Monoranjan Singh eina Mohammad Nanim Ahmed Singh na farmers kala associations bingwui contact points ngasāra. Flying squad members bingna hapta kachidawui report mira da hānga. Rākhara zingkum 10wui lungli sorkarna North East Youth thing 50li maritime sectors wui otpam ngaranmikhavai sāda lei. Pao hi Union Ministers of Ports, Shippings and Waterways Sarbananda Sonowal na aya press kazip Vivanta Guwahati li kahāngna. Sonowal na kahāng youth bingli training mikhavai North East Skill Development Centres semhaira. Ara hakkhameiya ningrin leida rākhara zingkum 10wui lungli maritime sectors li North East Youth thing 50li otpam mikhavai sāra da lei. Dibrugarh li Centres of Excellence sāda Maritime Training Institute semda leiya da hānga. Union Ministers china kahāng, sāda khalei hi Prime Minister Narendra Modi wui ningrin India hi maritime nations kathānna ngasākhavai hotkhanāli ngasunna. Sonowal na kahāng, major shipping companies bingna India li invest sākhangai chitheida lei. Maritime India Vision 2030 wui azingli India hi hi kasem shipbuilding nations ngachaili top 10 li zangkhavai sāda leiya chi. 2047 kum kharā tharan India na hi kasem okathuiwui top 5 li zangkhavai sāra da hānga. Ningrin hi shurda employment opportunities tarākha semra, chiwui vang North East wui skill development li mik zangda khaleina da Sonowal na hānga. Assam shong Guwahati, Dibrugarh, Silghat kala Biswanath Ghat Brahmaputra River pamli lighthouses mati semra kajila CM Sonowal na hānga. Lighthouse bing china climate updates khami, weather forecasting centres khangasā eina ngasoda tourist attraction la ngasāra da Sonowal na hānga. Hiwui vang Ministers of Earth Sciences li ngasanphok haira chi. India wui waterways li ayar ngaleina ningkasang phongshokda CM Sonowal na kahāng Brahmaputra, Barak kala Ganga kongli Germany based Renius Logistic Private Limited na kachāng kathum feasibility study sāhaira. Asia wui cham meithui kaji kanchuithei ngahān Durand Cups aja kachāng ngareokida lei. Durand Cups trophy chi Jharkhand Governor Santosh Gangwar na aya unveil sāmihaira. 391 Durand Cup chi kachāng hiwui tarik 23 thang Kolkata li haophokra. Ngahān chili teams 24 zangda group tharuk khaihaira. okathuiwui chammeithui kaji kanchuithei ngahān kakathumali kazang Durand Cups hi India wui state phangā, West Bengal, Jharkhand, Manipur, Meghalaya kala Assam li rungmikida lei. Tournament hina Indian football season kathar haophok ngasāra. Kazing marda kharona Nagaland shong tara phongda mi kathum thihaira. Air kala road transport lila sāzahaira. Pao athishurda Dimapur li mi kathum electrocutions eina thihaowa. Kala shā chi Burma Camp kala Kuda village li kashokna. Athumwui shimli tara kazang eina mei kakasui kashokna chi. District chiwui apam tarākhali tara phongda kharing kharakli sāzada leiya chi. Airport runways kala parking pamli tara phonghaoda mathang Dimapur Airport flight operation suspend sāhaowa. Indigo kala Air India Express zangda flights ngatateida cancel sāhaowa kaji Airport Authority of India na hānga. Lākhavak Dimapur eina Kohima khangarui National Highway 29 li ngalei min khamda gari khangatha tarākhali kahap leihaowa. Bangladesh wui eina illegal immigrants rākazangli makhamayā phongshokda Tripura Agartala li mi thingthingna rally zathaira. Rally chi Tipra Motha MLA Ranjit Debbarma na thānda illegal immigrations chiwui vang kathāka actions demand sāhaira. Angrana ngi chi political maningmana chilala Tipra Motha wui mi tarākha kazang theiya. Kha sharuk kakhuibing china political symbols masingla Indian national philan singda ruichumnaowui kapo demonstrations sāda chitheiya. Rally chi RS Bhavan wui eina Swami Vivekananda Maidan li vātanga. Authorities na theikakhui athishurda rally chili mi thing phangā kananai zangda leira. Debbarma na kahāng rally chili ana Tipra Motha MLA sāda kazang maningla concerned citizen sāda kazangna. Illegal immigrations maram hi mayangsangmiakha Tripura wui identity kala rākhara atamli sākazi ngasāhaora da MLA china hānga. Bangladesh wui eina rākazang illegal immigrations li khangasungli political party saikora khokha sāphalungra kajila Debbarma na hāngsanga. Kharam kachāngwui Gwaltabi otshot maramli All Manipur Working Journalist Union, AMWJU kala Editors Guild Manipur, EGM na protest pamhaira. Paomeibing china protest chi aya Imphal li pamda Gwaltabi otshot maramli sorkarna kasainakha pamkahaiwui vang ningkakrik maringkaphā phongshoka. Shokkahai chi press freedom kala yaruiwuili khalei informations samphangran mashunli kahapna da paomeibing china protest sāi. Protest kasā chi khamashung mathumlu, Gwaltabi chi paomeibingli shomilu, journalist li attack kasā chi democracy li attack kasāna, paomeibingli marekharekalu, khayonnabingli book sālu da kapo placard chitheiya. Otshot chiwui maram yangsangkhavai Manipur Governor na members khani kazang inquiry committee sema. Kha inquiry committee china phākashok maram achi rāshungda yaruili maphongmithuwa. AMWJU na kahāng state sorkarna mik eina theikapai actions makhuirarthura. Khangakao leilala tharkhami mashokthura. Authorities wui ngahānkakā maongli yangakha Manipur press freedom wui vang ning khariklāk kahai ngasāya kaji union china phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Lui ot safe sākhavai Bishnupur kala Jiribam shong flying squad chihohaira. North East Youth thing 50li maritime sectors otpam mikhavai sāda leida Union Ministers Sonowal na chishat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.